lwajeb-agi n lwuquf di Ɛarafa, arma d ayen yewweḍ-d yiḍ, ad yeɛlem, ṭabɛan, yeṭṭef-it ciṭuḥ n yiḍ, yeɛni, dinna deg Ɛarafa, labas. Atan yewwi-d, yeɛni, rrukn-ines, yeɛni, uxaṣṣatan beɛd lmeɣrib, mačči alamma d ayen, yeɛni, ttneṣfa n yiḍ, la, lweqt-nni men beɛd lmeɣrib. Walakin ma yella ur t-iṭṭif ara lweqt gar ṭṭhur, lwaḥi, d lmeɣreb, ad yeɛlem belli atan ixellef wajeb min wajibat lḥaǧ, yettusayal deg tzelli. Ad nezzi ɣer yiwen. Lmeɣreb, lmeḥqer, lmeḥḍurat. S lemɣiwla, ncallah. Nnuzul bi Muzdalifa, asmi ara d-ruḥen. Ad nuɣal i Ɛarafa. Ad nuɣal si Ɛarafa, nteddu am twal n Mina. Di tlemmast tella Muzdalifa. Lazem yiwen ad yekcem ɣer Muzdalifa qbel ma yuli-d lfejr. Ma yella yesseḥres matalan s lkar, lɛibad rekben di lḥafila, kada, umbeɛd ufan belli dayen yeɣleq ubrid, ma yella zemren ad ddun, la yettawi kada, ad d-aṭren, afḍel, yeɛni ad kemmlen fuṭar, bacu ad kecmen ɣer Muzdalifa uqbel ma yella yuli-d lfejr, xaṭer akeččum-nni ɣer masalan lmabit bi Muzdalifa, nekkni di lmedhab lmaliki, azal n lweqt anda ara yessers taswiɛt akka, ad d-nini matalan waḥed nṣ ssaɛa, azal ara yessers yiwen lmataɛ-ines, ad yeẓẓal, yeɛni ma ad lweqt ma yella ur yettweḍḍa ara, ad yettweḍḍa, ad yeẓẓal lmeɣreb waḥid, lɛica lwaḥid, ǧemɛa ttaxir akkenni, u lɛica ad tt-iẓẓal qeṣren, snat rkaɛi, wa ad ikker ad d-ilqeḍ akka lǧamarat, iẓra-nni ad ilin gar uɛeqqa n lɛers arma d uɛeqqa uzemmur akka teqriben. Umbeɛd, ncallah, ad naweḍ i tedwilt uxayen, ad d-nini tigducin i s-neqqar. Tigducin. Fa lmuhim ad d-ilqeḍ, llan wid i d-iqqaren lɛali ad d-ilqeḍ ayen merra ara yerjem, llan wid i d-iqqaren ad d-ilqeḍ kan azal ara yerjem, ass amenzu, yeɛni sebɛa, ucqa yerna-d ciṭuḥ n zzyada, xaṭer yezmer lḥal ad sseɣlint, yezmer lḥal mi ara tent-yewwet ɣer daxel lḥuḍ-nni, ur ṭṭawaṭent ara, kada, ad yesɛu ciṭuḥ n zzyada, i wakken ma yella larubbama ur tewwiḍ ara, yeɛni, tablaḍt-nni, ad tt-id-ixlef s tayeḍ-nni. Idan lmabit bi Muzdalifa d wayen i d lweqt-is. Win yebɣan ad yeqqim umbeɛd, yeɛni, arma yuli lefjer, kada d ssunna, akken wa ad izekker, wa ad idɛu Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ɛinda lmecɛer lḥaram, yeɛni, mi ara iqabel adrar lmecɛer lḥaram i yellan dinna i Muzdalifa, lɛali dduɛa, mačči lazem ad yali ɣef udrar-nni daɣen. Xaṭer Rebbi yeqqar-ak: "Wadkuru Llah ɛinda", mačči fawqa, ɛinda lmecɛer lḥaram. Ma yella twalaḍ adrar-nni kan akka zdat-s, fa lɛali-t ddikr, lɛali-t dduɛa, yeɛni. Am Ɛarafa. Am Ɛarafa, Ǧabal Ṛṛeḥma, Ǧabal Ṛṛeḥma, d aɛettub, yernu ur yettawi ara lɣaci. Acḥal ara yawi a ccix? Ad yawi 100 000, 200 000. Nekkni lḥuǧǧaǧ s lmalayin. Ur yezmir ara ad ten-yawi, yeɛni, udrar-nni n ṛṛeḥma. Mbeɛd ad neffeɣ i Muzdalifa. Mi ara d-neffeɣ i Muzdalifa, ad nruḥ ɣer Mina. D acu i Mina i yellan? Ṣṣbeḥ, ass-nni n ṣṣbeḥ lɛid. D acu i yellan, yeɛni, yella ramy lǧamarat. Wayi d rrjam. D rrjam. D rrjam, qqaren rrjam, cciṭan. Rrjam, rrjam, rrjam. Rrjam. Ramy lǧamarat. I irejmen cciṭan d Sidna Smaɛil, ɛalayhi ssalam. Wama nekkni nxeddem ayen yexdem Sidna Smaɛil. Kif kif akken i texdem, matalan, Hajar, Ummu Ismaɛil, truḥ teqqal, truḥ teqqal, tessaɛi, nettat tettḥuf ma yella kra lqafila ara d-iɛeddin. Nekkni ur nettḥuf ara, wa innama nezga nxeddem, ad nettruḥu netteqqal akken i texdem, yeɛni, nkeffel-d, yeɛni, abrid-nni i tella tettaɣ-it akkenni. Fa ida bih, nekkni ass-nni n lɛid, ramy lǧamarat, ad yili i yiwen wemkan kan. Xaṭer mi ara yaweḍ yiwen ɣer ramy lǧamarat, ad yaf tlata imeḍqan. Amenzu, umbeɛd waḥed 150, 200 mitra, wis sin, alemmas, umbeɛd 150, 200 mitra, ad yaf aneggaru. Aneggaru, ay iqerben ɣer Mekka. Ay iqerben ɣer Mekka. Ihi lḥaǧ, anda ara yewwet tiqudsin-nni? Tigedcin. Tigedcin. Anda ara tt-yewwet? I winna wis tlata, aneggaru-nni, ad ixellef amenzu, ad ixellef wis sin, ad tent-iwet ɣer tebṭiḥt-nni tis tlata. Dinna ara yexdem ramy lǧamarat, sebɛa yeblaṭen, u kul ablaṭ ad yeqqar yid-s Allahu akbar. Umbeɛd, ṭabɛan, ad yili yexdem deg nneyya-s, ma yella yekcem s ttamattuɛ, neɣ yekcem, yeɛni, s lqiran, belli atan yettusayal deg lhadi. Yella yakan yuɣ-as, yeɛni, yuɣ-d akupun-nni, fa idan yeqqim-as-d ad yexdem teḥliq i wergaz. Ma yella tameṭṭut ad tekkes, yeɛni, ciṭuḥ kan n yixfawen, yeɛni, di ccɛer-is. Yeqqim yiwen n lwajeb a ccix. D acu-t lwajeb-agi? D lmabit dinna i Mina. I Mina. Ǧuz. جزء من الليل. Yezmer ḥetta yiwen ad d-ittruḥu, yeɛni ad yeqqim ciṭuḥ deg yiḍ, ad d-ittruḥu ɣer Mekka, u ad d-itteqqal. Yezmer ad d-itteqqal, ur yettɛettib ara. Balak ur tsupporti ara aqiḍun. Matalan. D amuḍin, yeḥwaǧ ddwa, yeḥwaǧ. فإذا به, yeɛni yezmer. Lmuhim ad yeqqim ljuzء, teqriben waḥed n ttelt. Ttelt n yiḍ, ad t-id-yaf, yeɛni, dinna deg Mina. Iwakken, ṭabɛan, ad yernu ad yerjem, yeɛni, s azekkuyen, ad yerjem 21, seld azekkuyen ad yerjem 21, i win yesteɛjlen, winna i iwexxren, yebɣa ad yernu ass n tnin, ad yerjem, yeɛni, 21 i tnin. Idan rrjem ya imma 49 yeblaṭen, ya imma 70 yeblaṭen. Ad nuɣal ɣer ɣur-s, ncallah, lɛella. Nekcem kan akka d lwajib. Lmeḥḍurat. Ayen ur ilaq ara ad yexdem lḥaǧ, ussan-nni ay d akken liḥram. Liḥram. Tnarret akken, ayen lfuḍat-nni-ines, llant leḥwayeǧ ur ilaq ara ad yexdem. Tameṭṭut, ad nezwir i tmeṭṭut, a ccix, tesɛa lxuṣuṣiyya. Tameṭṭut ad tili s lqecc-is normal, walakin ur iǧuz ara ad tɣeṭṭi udem-is neɣ ad tɣeṭṭi ifassen-is. Ma yella tɣeṭṭa udem-is neɣ ifassen-is, ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. Kif kif, argaz daɣenni ad yels lfuṭat, ur yettlus ara lmaxiṭ d lmuḥiṭ. Ma yella yeɣleḍ, yelsa-ten, fa kif kif, yettusa-yas fidya. Fidya, yeɛni iṭɛam sett masakin, a ccix. Iṭɛam sett masakin. Ma yella ṣṣiyam, yebɣa ad ixdem ṣṣiyam 3 ayyam. Ma yella d nnusuk, lmeɛna-ines ad yernu ad yezlu, ihi فهو مخير. Ya imma ad iẓum 3 ayyam, ya imma ad iṭɛem setta lmasakin, ya imma ad yaɣ ikerri. Akka, wa t-iṣeddeq fi sabilillah. Tella tamsalt iṭen tura tecrek argaz lwaḥi d tmeṭṭut, ihi lǧimaɛ, ma yella yiwen iruḥ, lmuɛacara zzewjiya, tayi tebṭal yakk lḥiǧ, yeɛni, والعياذ بالله. Ɣur-k tamsalt iṭnin, ur d-iwi ara yiwen ad yessexdem ṭṭib, rriḥa. Rriḥa. Leɛṭer. Lɛiṭer, lɛuṭur, lmesk, kada, am urgaz am tmeṭṭut. Ttaǧemmul daɣen i tmeṭṭut. Neɣ ad ikkes yiwen accaren-is, neɣ ad ikkes ciṭuḥ deg tamart-is, neɣ deg uqerruy-is, ad iseṭṭel, neɣ ddaw ṭṭabq-is, neɣ ad yella merra, yeɛni, meqqan ssunna, lḥidad, neɣ tteḥdid, neɣ matalan nnatf, neɣ kada, tidak ikkel ur ilaq ara, ur iǧuz ara ikkel. كذلك من المحظورات deg liḥram, ad ikkes yiwen ifer n ttejra, neɣ, yeɛni, iciṭ akka-yi, ad s-yini rju-d ad d-tebṭuḍ ccajar n lḥaram, yeɛni, ayen d-yezzin lḥudud n lḥaram, ur itelles ara yiwen. وكذلك, yeɛni, tura, lḥemdulillah, ṣṣiyada, tura, lḥemdulillah, yeɛni, lɣaci ufan lqut, ufan, walakin zik-nni yuɛer. Ma tikwal lqima n laẓ ulac, ḥaca ma d ayen iɛedda-d, lmal lḥiwan ara t-id-tṣeggdeḍ neɣ kra, la, ṣṣiyada daɣenni ur iǧuz ara. وبالتالي قتل أي حيوان. Wala tɛeddi, ḥtta balak ibeɛɛac, ibeɛɛac, ur iqelleq ara ḥaca. Kada, ḥaca ma yella yiwen d liḍṭirar, matalan, tifirɛeqst, matalan, neɣ d azrem, neɣ d kada, yeɛni, walḥemdulillah, tura, yeɛni, lumuṛ-agi xṭan-ik, yeɛni, lumuṛ-agi kul من المحظورات. Ḥetta, semḥ-iyi a ccix, ḥetta d rriḥa n uqemmuc, matalan. Tella rriḥa n uqemmuc, kayen, annect-a ikkel من المحظورات. Ma ttuɣ lḥaǧa. Ticki yertakeb lmeḥḍur, d acu i terfed fell-as? بارك الله فيك. Ticki yertakeb lmeḥḍur, nehḍer-d, yeɛni, tlata, ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. Iwa ur texdim ara beddaɛmed, yettu, yesbur aqerruy-is. بارك الله فيك. Tayi nettu-tt, a ccix. Tacacit daɣen-nni, matalan, niɣ yiwen akken iɣay usemmiḍ akka, ad d-saliɣ lfuṭa-nni, ad cuddeɣ akka aqerruy-iw, annect-agi ur ijuz ara. Ad idel, maɛlic, ijuz. Walakin ad d-ixdem akka-yi, matalan, ɣef uqerruy-is, lḥaǧa ara d-iqerben, ad yili, yeɛni, ters-d ɣef uqerruy-is, ma d aparapluwi akka-yi, maɛlic, siwak. Ad iddari ddaw-as, yeɛni, yiṭij. Wicqa. Walakin ma yella isers-d lḥaǧa ɣef uqerruy-is, kif kif. Walu kan yettu a ccix. D ṣṣeḥ, rubbama, yeɛni, ur yesɛi ara litem, walakin musaylit. Am winna kif kif iḥtiyaṭen, yeɛni, madhab Imam Malik ḥetta di Remḍan. Mi ara yili yiwen yečča nasiyen, deg lmadahib iṭni, matalan, madhab Imam Ccafiɛi, ad ikemmel ur fell-as lqaḍa, ulac fell-as lqaḍa. Walakin madhab Imam Malik, ad ikemmel, ad iẓum, ومن باب الاحتياط أسير. فإذا ḥetta win ara yilin yettu, lazem ad yexdem, yeɛni, aḥad tlata-yi, ففدية من صيام أو صدقة أو Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, balak ad nuɣal akka temsalt i d-yeṭṭɛen ar wayagi, nnuba i d-iteddun. Ass-agi d aḥric wis tlata i d-yeɛnan timsal i d-yeṭṭɛen ar lḥiǧ, ar ṛṛḥil ar uxxam n Ṛebbi, ncallah. Nnuba i d-iteddun ad nkemmel lḥaǧa i yeṭṭɛen ar wayagi, yerna i yesɛan lmeɛna. Qbel ad nsali nnuba-nneɣ, dima nesmekti l'adresse email, tv4@entv.dz, ar dagi ad tceggɛem sswalat-nwen, ncallah d ayen imeɛnen, yerna ara d-nsaɣ i nnuba i d-iteddun ad nkemmel ayen i d-yeṭṭɛen ar temsal-agi n lḥiǧ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix Buɛla, tikkelt nniḍen, u aytmaten-nneɣ, ssalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.